Nah, seperti ini teman-teman hasilnya. Bisa didekatkan untuk kameranya. Ini untuk 3 kali cacah. Kalau pengen lebih hasilnya lebih halus lagi, teman-teman masukkan sekali lagi. Nah, kayak gini. Ini kira-kira sudah cocok belum untuk unggas? Harusnya sudah. Tinggal dicampuri bahan-bahan kering, mau konsentrat atau dan sebagainya. Cocok teman-teman. Kalau pengen lebih halus lagi, dimasukkan ke sini lagi. Jadi sesuai keinginan teman-teman hasilnya. Tinggal diulang-ulang kayak gini ya.